Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك صدقة. Стхадин чина хъуьруьн садакьа я. Ва лугьузва гьадисда: كل معروف صدقة. Гьар са хъсан кӀвалах садакьа я. Ва хъсан кӀвалахдикай я гьар сефер жуван мусурман стха акурла чина хъуьруьн хьун. Жуван ведредалди яд къачуна стхадин къапуниз цана куьмек авун садакьа я. Алатай чин тийидай са инсандиз рехъ къалурун садакьа я. БалкӀандиз акьахдайла кӀвач кьуна куьмек авун садакьа я. Гьатта уьмуьрдин юлдашдин сиве хуьрекдал са тӀуьн сиве тун садакьа я. Хъсан кӀвалахриз эвер гун садакьа я, пис кӀвалахар къадагъа авун садакьа я. Юлдашдиз мукьвал хьун садакьа я. Рекьел мусурманриз машатзавай цаз, къван, шуьше алудун садакьа я. Насигьат гун садакьа я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, эгер халис рикӀив Аллагь патал яшамиш жезвай мусурмандин уьмуьр вири садакьа ва ибадатдиз элкъуьр жезвайди я. Лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай: رسول الله صلى الله عليه وسلم вири инсанрилай хъуьтуьл, хъсан хесет авай инсан тир. Гьа, вири итимар хьтин итим тир, амма анжах, амма пара гьамиша чина хъуьруьнавай инсан тир. Лугьузва маса сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: ما رأيت أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Заз Аллагьдин Расулдилай, عليه الصلاة والسلام, пара чина хъуьруьнавай итим акур туш. Лугьузва сагьабиди, Абдуллагьан хва Жарира, Аллагь адалай рази хьурай, вичи дин кьабулайдалай кьулухъ, мусурман хьайидалай кьулухъ Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са чӀавузни вичиз рак кӀевур туш герек хьайила. Ва гьар сефер зал гьалтурла, зун акурла чина хъуьруьнавай тир адан. Чина хъуьруьнавай тир лагьайла, лагьай чӀал туш, сив ахъайна хъуьрехъвезва, ваъ. Вине кьил хъуьрехъведайла, сарар аквадайвал хъуьрехъведай тир ва амни тӀимил вахтара, صلى الله عليه وسلم.